זאלמען אויף צדיק ו' עמוד א', ערשטנס וועלקאם רבותי צו אונזער נייע בית מדרש, געוואלדיגע זאך, די אייבערשטער זאל העלפן, תפילות זאלן ארויפגיין, ס'איז א נייע בית מדרש, נישט נאר ווייל מ'האט איבערגעבויט, אויך ווייל מ'האט אנגעהויבן דאווענען, ס'איז א מורא'דיגע זאך, דאווענט מזרח, אבער יא, ברוך השם, די אייבערשטער זאל העלפן די תורה, די תפילות, אלעס, לאמיר גיין. איתמר. המוכר חבית יין לחבירו. אונז האלטן אויף צדיק ו' עמוד א'. המוכר חבית יין לחבירו והחמיצה און ס'איז געווארן זויער. סאו איך בין געקומען צו די סטאר, איך האב געקויפט א בארעל, און איך האב עקספעקטעד איך זאל עס קענען טרינקען און דאס, איך נעם עס אהיים, איך עפן עס אויף, ס'איז זויער. יעצט אין די סטאר איז נישט געווען זויער, ס'איז נישט געווען חומץ, ס'איז געווען יין. יעצט איך עפן עס אויף אינדערהיים איז עס ממש זויער, סאו דו האסט מיך פארקויפט עפעס ממש נאך די עקספירעישן דעיט. אמר רב, כל שלש ימים הראשונים ברשות מוכרו מכאן ואילך ברשות לוקח. סאו רב זאגט פאר דריי טעג איז די מוכר ריספאנסיבל פאר דעם, אבער נאכדעם איז שוין נאך דריי טעג איז די מוכר שוין נישט ריספאנסיבל. לכאורה גייט דאס לפי. איך בין נייגעריג צו דאס איז בעצם שיטת רבי יוחנן. אקעי. שמואל אמר חמרא אכתפא דמריה שוי. אז וויין איז גייט אויף די אויף די פלייצע פון דער וואס אונט עס, אין אנדערע ווערטער די ריספאנסיביליטי דערפאר איז פאר דער אונער, ס'איז בעיסיקלי ליגט אויף די זיין פלייצע, דאס מיינט אז דאס איז זיין ס'איז ס'גייט ס'גייט נאך זיין מזל, דיין וויין, דאס איז דערמאנט זייער שטארק א גמרא אנהייב ברכות, די גמרא זאגט אז. אז כ'געדענק נישט ווער ס'איז געווען, ס'איז ער געהאט א 400 פעסער וויין זענען אלע זויער געווארן, ער איז געזעצן ממש שבעה אויף דעם, און אלע חכמים זענען געקומען מ'האט אים געזאגט כי פשע שמעתי מ'דארף תשובה טון, קיצור ס'איז ממש די ענין אז דיין וויין ווערט זויער, דאס איז תלוי אין דיין מזל און ממילא דאס האט גארנישט, ווען דו וואקסט אהיים פינף מינוט שפעטער ס'איז זויער איז נישט קיין שלושה ימים הראשונים, ס'איז דיין רעספאנסיביליטי, פארוואס? ווייל ס'איז דיין מזלך גרם, ס'איז דיינע עבירות, די תוס' לערנט אבער אז ס'מיינט. אז די עצם שלעפן די וועג האט עס געטון, סאו ווילאנג ס'איז געזעצן ביי מיך איז עס גוט געווען, דו האסט עס געריקט, דעטס יור פראבלעם, און ממילא דאס איז נישט מיין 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 רעספאנסיביליטי, עבד רב יוסף עובדא כוותיה דרב, אז ס'ווענדט זיך אין די ערשטע דריי טעג בשיכרא אויף ביר, כוותיה דשמואל בחמרא, אבער וויין האט ער געטון ווי שמואל והלכתא כוותיה דשמואל ביי ביידע, אז די הלכה איז ווי שמואל אז אז ס'איז חמרא אכתפא דמריה שוי. תנו רבנן אחד שכר תמרים ואחד שכר שעורים. סאיז דא צוויי מיני בירס. נארמאל איז דא ביר פון תמרים, און איך האב געהאט דעלישעס ביר פון תמרים אין ארץ ישראל געווען איך געווען די יאר פון שמיטה בין איך געווען ביי איינעם אין זיין פעלד אין אין בקעת הירדן, איז איינער האט דארט געהאט פיר הונדערט ממש ביוטיפול ביוטיפול פרדס, אדער 400 ביימער, ער מאכט שכר תמרים, און ער האט ער האט דעיטס און ער מאכט שכר תמרים. ס'טעיסט אבסעלוטלי מורא'דיג, כ'בין געזעצן ביים סדר מיט א קאלטער ביר, איך זאג דיר, ס'איז א מין תענוג עולם הבא וואס איז נישט דא אין די וועלט. זיס, זייער זיס, נו. ס'איז נישט, ס'איז אזוי ווי א עמבער סעמיועל עדעמס טייפ פון ביר. זיסטע זאך. הא? תמרים איז אבער די ביר, די ביר איז נישט אזוי, ס'איז נישט ממש, ס'איז אזוי, ס'איז אביסל זיס, אזוי ווי א רויטע ביר, אזוי ווי יעדע עמבער ביר איז אביסל זיס, אבער ס'איז מורא'דיג. יעצט, דאס אין די צייט פון חזל, די פריימערי זאך וואס מ'האט גענוצט תמרים איז געווען פאר ביר. וואס איז געהאט פאר מצה? הא? פאר מצה? ניין, וואס גייט פאר אבער דו האסט א ברו לייק ענשענט בעבילאניען ביר. פארוואס נישט פאר אפיקורסות? ווייל מ'איז נישט יוצא, מ'איז יוצא נישט קיין וויין, ס'דארף זיין וויין. ס'איז נישט קיין וויין, נישט מ'איז יוצא מיט חמץ נישט. איז תנו רבנן אחד שכר תמרים ואחד שכר שעורים ואחד שמרי יין, סאו אדער שכר תמרים, שכר שעורים איז סטענדערט ביר וואס אונז האבן, שמרי יין איז די בעיסיקלי מ'נעמט די סעדימענטס פון די וויין און מען גיסט ארויף אויף דעם וואסער און דאס מאכט אז עס זאל באקומען א טעם פון די. ניין. יא, מיני סוג של, יא היינטיגע קאנצענטרעיט איז בעסער ווי דעם אבער מיני היינטיגע קאנצענטרעיט איז טאקע מער וויין. דאס איז מען נעמט די שמרים און מען לייגט ארויף אויף דעם וואסער. אלע די דאזיגע זאכן איז מברכין עליהם שהכל נהיה בדברו, אחרים אומרים, שמרים שיש בהם טעם יין מברכין בורא פרי הגפן, איז אזוי, איך בין מסכים מיט די תמרים מיט די אנדערע זאכן, אבער שמרים, דאס מיינט, שמרים שנותנים בהם יין, איך האב שמרים, און איך לייג ארויף אויף דעם וואסער און דאס עבזארבט, דאס באקומט א טעם פון די פון די שמרים, און ממילא די משקה וואס קומט ארויס דערפון איז וויין, סאו איך האב דא קאנצענטרעיט בעצם, און איך גיס צו צו דעם וואסער, דאס באקומט א, עס איז קולט א טעם יין, דער מאך איך א בורא פרי הגפן, רבה בר יוסף אמר לתרווייהו, אין הלכה כאחרים, די הלכה איז נישט אחרים ס'איז א שהכל נהיה בדברו, אמר רבא, דכולי עלמא איז אזוי, רמי תילתא ואתר בה חמרא. יעצט, אין די צייטן פון די גמרא איז די שטייגער געווען אז וויין האט מען מוזג געווען. ס'דא וואס זאגן אז די אז די וויין אין יענע צייטן זענען געווען שטערקער. איך ווייס נישט צו ס'איז אזוי קלאר אז די וויין אז די וואסער אז די וויין אין יענע תקופה איז געווען שטערקער. אבער היינט טרינקט מען פשוט יין חי. היינט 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 זענען אונז היינט האבן מיר אפשר פיין טונד אביסל מ'האט א בעסערע טעקנאלעדזשי צו מאכן וויין וואס איז מער דרינקעבל אפשר איך ווייס נישט. ס'איז דא א געוויסע שטארקייט ביז ווי מ'קען מאכן וויין. מ'קען נישט מאכן וויין העכער א געוויסע פראצענט. ס'איז פשוט נישט מעגליך במציאות. אבער על כל פנים אין יענע צייטן האט מען האט מען געטרינקן וויין האט מען מוזג געווען מ'האט עס דיילוטעד, לאמיר זאגן א פארט וויין קען ווערן ביז בערך צוואנציג פראצענט, איז די די דיילוטסט עס אין דריי האסטו א וויין וואס איז איך ווייס זיבן פראצענט, דאס איז בעצם די וויין וואס זיי האבן געטרינקן, וואס איז וויין וואס איז טאקע געשמאקער צו טרינקן, די שטערקערע וויין וואס אונז האבן היינט איז איז קען זיין ס'דארף זיין אויף סאך א העכערע רמה פון וויין אז מ'זאל עס קענען טרינקען עט פארטין פראצענט. דעמאלטס סעווען פערסענט וויין איז א געשמאקע וויין צו טרינקען, דאס האט יעדער געטרינקן, און דאס איז געווען די סטענדערט וויין, וויין וואס מען האט נישט מוזג געווען איז געווען א ביליגע פויער טרינקט יין חי, א נארמאלע מכובד'יגע מענטש טרינקט נישט קיין, ס'קען איינער וואס זויפט טרינקט יין חי, איינער וואס די נארמאלע דאס מען האט מוזג געווען דריי מאל וואסער און איין מעזשער פון וויין, יא דאס איז די. על חד תלת, יא פאר יעדע איינס דריי. איז זאגט איז זאגט רבא אזוי, כולי עלמא רמי תילתא ואתי ארבעה, אויב דו האסט אריינגעגאסן אין די קאנצענטרעיט האסטו אריינגעגאסן דריי מעזשערס פון וואסער פאר איין דאס פון וויין, יעמאלט וואס די הלכה איז דעמאלטס איז זיכער חמרא. רבא לטעמיה דאמר רבא כל חמרא דלא דרך על תלת מיא לאו חמרא הוא. רבא זאגט אז אויב מ'איז נישט מוזג דריי פאר איינס איז נישט קיין וויין, מ'טאר נישט, איז נישט קיין וויין, מ'קען נישט טרינקען, איז נישט עדיבל בכלל. יא? יא? מינינג דאס איז נישט די וועג וויאזוי מען טרינקט וויין. און ממילא די וועג וויאזוי מען טרינקט וויין איז דריי פאר איינס. איז אויב אזוי, דו האסט דא א די די שמרים, דו האסט דא די סעדימענטס, דו האסט אריינגעגאסן דריי דריי לאמיר זאגן דריי רביעית'ן פון וואסער, און ס'איז ארויסגעקומען יעצט א גאנצע לוג, יא? ווייל דו האסט יעצט א רביעית, איך ווייס נישט וואס די סך הכל איז, איך ווייס איך האב צוגעלייגט דא דריי קאפס וואסער, יעצט האב איך פיר קאפס אין טאטאל, איז דעמאלטס דאס איז וויין, דאס איז. דאס איז וויין שבוויין, יא? ווייל סוף כל סוף דו האסט דא איין רביעית וואס דו האסט נישט אריינגעגאסן בכלל, ווי איז עס געקומען פון? ווייל די וואסער האט עס ארויסגעשלעפט פון די טמאה, פון די פון די פון די פון די שמרים. איז דאס איז זיכער א בורא פרי הגפן. יעצט וואס איז רמי תילתא ואתי תילתא? ולא כלום הוא. רבא זאגט, די גמרא שטעלט זיך איז אזוי, כולי עלמא מודה, איך גיס אריין דריי עס קומט ארויס פיר איז עס וויין, איך גיס אריין דריי עס קומט ארויס דריי איז גארנישט ארויסגעקומען, און ממילא איז זיכער אז איך מאך א שהכל, ווייל כ'האב אריינגעגאסן וואסער, כ'האב ארויסבאקומען וואסער, ס'איז גארנישט מיטגעקומען, כ'האב גארנישט ארויסגעצאפט פון די זאך, סאו דאס איז זיכער, איך האב א אינפוט וואס איז די זעלבע זאך, איז דעמאלטס איז מאכט מען זיכער א שהכל. כי פליגי, רמי תילתא ואתי תילתא אפלגא, כ'האב אריינגעגאסן דריי ס'איז ארויסגעקומען טרי ענד א האלף, רבנן סברי תלתא עייל תלתא נפיק, פש ליה פלגא ופלגא בשיתא פלגי מיא ולא כלום הוא. די רבנן זאגן אונז אזוי. די האסט, וואס איז אונזער שאלה דא? איך האב דא שמרים, יא, איך האב שמרים. איך האב אריינגעגאסן דריי, דריי, לאמיר זאגן קאפס, פשוט גרינג צו רעדן אזוי. איך האב אריינגעגאסן דריי קאפס וואסער אין, לאמיר זאגן אזא פילטער אזוי ווי מ'מאכט די קאווע, איך האב דארט אריינגעלייגט די סעדימענטס פון וויין, איז אזוי, אויב איך האב אריינגעגאסן דריי קאפס, איך האב באקומען פיר קאפס. כולי עלמא מודה בורא פרי הגפן. כ'האב אריינגעגאסן דריי קאפס איך האב באקומען דריי קאפס, כולי עלמא מודה שהכל נהיה בדברו. כ'האב אריינגעגאסן דריי קאפס איך האב דריי האלב קאפס, זאגן די זאגן די חכמים, ס'איז דא זעקס האלבע קאפס פון וואסער, איז דא איין האלבע קאפ פון וויין. דאס איז נישט קיין בורא פרי הגפן. איינס פון זעקס? נישט דא קיין שיעור פון מיזוג וואס איז איינס פון זעקס. די שיעור פון מוזג זיין בכלל אלגעמיין איז איינס פון איז איז איינס פון ניין, על חד תלת. וואס? ניין אבער עס איז ניין עס איז צוויי לאמיר זאגן דארפסט נישט רעדן פון האלבע ווייל ס'איז דא גאנצע דו האסט דריי גאנצע קאפס וואסער איין גאנצע קאפ א פערטל א פערטל איז א נארמאלע שיעור א זעקסטל איז נישט א פערטל איז א זעקסטל איז גארנישט דאס איז שיטת חכמים אחרים אומרים אחרים סברי תילתא עיל ס'איז אריינגעגאנגען דריי תרין ופלגא נפיק ס'איז ארויסגעקומען פון די וואסער איז ארויסגעקומען טו ענד א האלף, יעצט פש ליה כוזא וכוזא בתרי פלגי חמרא מעליא. בעיסיקלי ער קוקט עס נישט אן אזוי. ער זאגט אז ס'איז דא נעלם געווארן. ער זאגט מציאות ווייז מאך עס ביי א קאווע. דו גייסט נישט דו גייסט נישט ארויסבאקומען אלץ וואס דו האסט אריינגעלייגט. ווייל ס'דא א חלק וואס ווערט איינגעזאפט, רייט? ווען דו גיסט אריין א קאפ קאווע אין די קאפי פילטער, ס'קומט ארויס א קאפ וואסער? ניין, ס'קומט ארויס אביסל ווייניגער ווייל אביסל איז פארלוירן געווארן דארט, רייט? סאו דו האסט אריינגעגאסן דא דריי קאפס וואסער, ס'איז נישט ארויסגעקומען דריי קאפס, ס'איז ארויסגעקומען צוויי אהאלב קאפס. יעצט די אנדערע קאפ וואס איז ארויסגעקומען איז איז וואס איז געשען דא איז אזוי, ווען דו האסט יעצט ענד ריזאלט האסטו דא דריי קאפס, ניין דו האסט דריי אהאלב, אונז האבן געשמועסט דא דריי אהאלב קאפס, דריי אהאלב קאפס האסטו ארויסבאקומען טו ענד א האלף מיט א קאפ וויין, טו ענד א האלף קאפ וויין, אקעי דאס איז שוין א חשוב'ע מעזשערמענט קען מאכן בורא פרי הגפן. תלתא עיל, תרין ופלגא נפיק איז פש ליה כוזא, וואס דאס איי געס איז די קאפ, איז כוזא בתרי ופלגא חמרא מליא דאס איז גוטע וויין. פיין. זאגט די גמרא, וביותר מכדי מדתו מי פליגי? וואס איז ביותר מכדי מדתו? אז וואס? לאמיר זעהן. אז ס'קומט ארויס מער וויין, איך מיין אז דאס מיינט, עס קומט ארויס מער וויין, חזקי דאזענט סאונד דעלווע, עס קומט ארויס מער וויין, מער ליקוויד, יא? לאמיר זעהן, והתנן, המתמיד ונתן, וואס? וואס? אז ס'קומט. ס'קומט ארויס מער ווי מ'האט אריינגעלייגט. אה, ס'קומט ארויס מער ווי מ'האט אריינגעלייגט, אזוי האט מען געלערנט, יא. איז והתנן, המתמיד ונתן מים במרדם מצא כדי מדתו. איינער האט געטון די פראסעס. ער האט אריינגעלייגט וואסער, דא רעדט מען הלכות מעשר. סאו דער איד האט אריינגעלייגט וואסער אין די שמרים. איז יעצט מצא כדי מדתו, ער האט געטראפן דאס וואס ער האט אריינגעלייגט פטור. דארף ער נישט נעמען מעשר אויף די וויין. רבי יהודה מחייב, רבי יהודה זאגט דארף יא. עד כאן לא פליגי אלא בכדי מדתו, יא ביותר מכדי מדתו לא פליגי. אז ס'איז נישטא קיין מחלוקת, פשט אזוי, וואס איז די מחלוקת? יא, וואס איז די מחלוקת דא ביי מעשר איז ווען דארף איך נעמען מעשר, ווען אזוי, אויף וואסער דארף איך נישט נעמען קיין מעשר, אויף וויין דארף איך נעמען מעשר. סאו, ווען איך לייג אריין דריי פאר דריי, איך לייג אריין דריי, עס קומט ארויס דריי, יעמאלט איז דא א מחלוקת, ווייל רבי יהודה האלט בעצם א שטיקל אזוי ווי אחרים פריער, אז איך האב ארויס אז דא געווארן יעצט וויין, און ממילא איז דא א מחלוקת ביי כדי מדתו אויב ס'האט א דין וויין אדער נישט, אבער יותר מכדי מדתו איז זיכער וויין, איז אויב אזוי אויב ס'איז דא דריי אהאלב זאל זיכער זיין וויין, ווייל דא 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 זיכער וויין, זעסט דאך אז ביי יותר מכדי מדתו איז נישט דא קיין מחלוקת, נאכאמאל וואס איז די מחלוקת? מחלוקת איז דריי פאר דריי, דריי פאר דריי, די חכמים זאגן דריי פאר דריי, גארנישט רבי יהודה זאגט אז ס'איז וויין. אבער יותר מכדי מדתו לית מאן דפליג אז דא די אז אז איך דארף נעמען מעשר איך דארף נעמען מעשר על כרחך וואסער נעמט נישט קיין מעשר אז ס'איז בורא פרי הגפן דו ביסט מיט אונז בענזי זאגט די גמרא עד כאן לא פליגי אלא בכדי מדתו יותר מכדי מדתו לא פליגי די גמרא ניין הוא הדין ביותר מכדי מדתו איז אויך פליגי והאי דקא מיפלגי בכדי מדתו להוכיח כח דרבי יהודה אז זאגט די גמרא ניין זאל מחלוקת וועט זיין ווילאנג ס'איז נישט לאמיר זאגן א רביעית ווילאנג ס'איז נישט דא דא א רביעית יין איז עס וועט ווייטער זיין א מחלוקת נאר וואס נאך האט איך געוואלט להוכיח כח דרבי יהודה אז רבי יהודה מחייב אפילו בכדי מדתו. בעא מיניה, גראדע דאס שטימט נישט מיט די גמרא פריער. דארף דאך לכתחילה זיין זיין סברא אזוי. ניין ווייל די גמרא פריער גייט נישט ווי רבי יהודה פארוואס? ווייל די גמרא זאגט אז כולי עלמא לא פליגי אז דריי פאר דריי מאכט מען א שהכל. ס'איז נישט אינגאנצן אמת. ווייל אונז האבן יעצט לכאורה לויט אונזער שיטה רבי יהודה. כ'הער נישט? לויט אונזער רבי איז אויב אזוי פארוואס זאגט די גמרא כולי עלמא לא פליגי? רשב"ם זאגט שוין אין רמי תילתא אז אפילו לויט רבי יהודה משום חומרא דמעשר האלט ער. אה, איז זאגט ער משום חומרא דמעשר איז אנדערש, גערעכט, פיין. בעא מיניה רב נחמן בר יצחק מרבי חייא בר אבין, שמרים שיש בהם טעם יין, מאי? וואס איז דאס, וואס איז די מעשה מיט שמרים וואס האט א טעם יין? אקעי. אמר ליה מי סברת חמרא היא כי בעלמא. מינינג איז מאכט מען א בורא פרי הגפן אויף די עצם שמרים אדער נישט? יעצט דאס איז דאך די שמועס וואס מען האט יעצט געשמועסט ביז יעצט. זאגט ער אה קוק אין רשב"ם בברייתא לא הוה שמיע ליה דאי הוה שמיע ליה הכי הוה ליה למימר הלכה כאחרים אין הלכה כאחרים. סאו בעיסיקלי ער פרעגט די שאלה אונז האבן אנגעהויבן דא כאילו אין בית מדרש קיינער ווייסט גארנישט איז זעט זיך אויס די רשב"ם האבן טאקע נישט געוואוסט. סאו בעצם ער פרעגט די שאלה וואס איז די מעשה מיט שמרים? איז דאס די שאלה, עגעין, דא איז די מעזשערמענט וויפיל עס דארף זיין, זאגט ער כי בעלמא, אז ס'איז גארנישט, ס'איז ס'איז סתם, ס'איז רוף עס ווי דו ווילסט, ס'איז סתם סעדימענט, ס'איז נישט קיין וויין, נישט דאס איז וויין. תנו רבנן. שמרים של תרומה, ראשון ושני אסור ושלישי מותר. ר' מאיר אומר, אף שלישי בנותן טעם. ושל מעשר ראשון, איין רגע, של מעשר ראשון, ראשון אסור שני מותר. ר' מאיר אומר אף שני בנותן טעם. ושל הקדש, שלישי אסור ורביעי מותר. ר' מאיר אומר אף רביעי בנותן טעם. אקעי, סאו מ'האט דא גערעדט וועגן תרומה, מעשר, מעשר ראשון, מעשר שני, און הקדש. אקעי. סאו וואס איז דא געשען? איינער איינער האט האט שמרים און ער האט אריינגעגאסן וואסער. איינמאל, נאכאמאל, און א דריטע מאל. סאו ער האט דא געמאכט די פראסעס אפאר מאל. איז אזוי. וואס די ערשטע וואס איך גיי זאגן איז אזוי. קוק. תרומה, ראשון ושני אסור. די ערשטע צוויי האבן א דין תרומה. שלישי איז מותר. מינינג, די וואס קומט ארויס קען איך א זר, איך מעג עס טרינקען. פארוואס? ווייל דאס איז נישט, עס האט גארנישט מיט די וויין. מינינג, דאס איז נישט גענוג אז ס'זאל מיך אסר'ן. אגעין, תנא ראשון, אפילו שני איז אויך אסור. די זעלבע דין העט זיין ביי תרומה. יעצט ר' מאיר זאגט, ס'איז א מחלוקת, ר' מאיר וועט זאגן עס איז בנותן טעם. אויב ס'האט א טעם יין איז עס אסור, ווייל אזוי ווייט ווי ס'האט א טעם יין, דאס איז בנותן טעם, איז אויב אזוי דאס איז די טעם איז תרומה, איז די איז האט עס א דין פון תרומה. יא, ס'איז אזוי, ווי די גמרא שטעלט צוריק איז אזוי. לאמיר זען צו ס'איז דא חילוקים. מעשר איז ווייניגער חמור. די ברייתא האט א סימפל פעטערן, אקעי? ס'איז זייער א סימפל פעטערן. די פעטערן גייט אזוי. תרומה, ס'דא אזוי, הקדש, די מערסטע חמור, תרומה, און מעשר. דאס איז דאס איז די זאך. און ביי יעדע איינס פון זיי איז די חכמים זאגן אז איין לעוועל איז, און ר' מאיר איז מחמיר אויף די נעקסטע לעוועל אז בנותן טעם איז אויך אסור. אקעי, דאס איז די גאנצע זאך אין די ברייתא. סאו הקדש, די ערשטע דריי איז אסור, די פערדע מאל וואס איך גיס וואסער אריין אין די שמרים איז מותר. ר' מאיר זאגט אז די פערדע מאל איז אויך אסור בנותן טעם. תרומה, די ערשטע צוויי מאל איז אסור, די דריטע מאל איז מותר, ר' מאיר זאגט די דריטע מאל איז אויך אסור בנותן טעם. מעשר, די ערשטע מאל איז אסור, די ערשטע די ערשטע מאל איז אסור, די צווייטע מאל איז מותר, ר' מאיר זאגט די צווייטע מאל איז אסור בנותן טעם. אקעי? די זעלבע די זעלבע פעטערן. לאמיר זען אינעווייניג נאכאמאל. תנו רבנן שמרים של תרומה, תרומה, יא תרומה איז, תרומה איז אינצווישן, איז חמור אבער נישט אזוי חמור ווי הקדש, ווי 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 קדשים. שמרים של תרומה, ראשון ושני אסור שלישי מותר, ר' מאיר אומר שלישי בנותן טעם. של מעשר, ראשון אסור שני מותר, מעשר איז די מערסטע קל, אייביג מעשר איז מותר לזר, איז נישט קיין פראבלעם, אפילו עס איז לאמיר זאגן עס מיינט מעשר שני, וועלכע מעשר רעדט מען דא פון? יא מען רעדט פון שני, מעשר שני חוץ פון ירושלים לאמיר זאגן, איז איז מעשר ראשון אסור שני מותר, ר' מאיר אומר אף שני בנותן טעם, של הקדש שלישי אסור רביעי מותר, ר' מאיר אומר אף רביעי בנותן טעם. ביוטיפול. זאגט די גמרא ורמינהי, של הקדש לעולם אסור ושל מעשר לעולם מותר. אז איז קשיא הקדש אהקדש קשיא מעשר אמעשר. גמרא ס'שטימט נישט וואס דו זאגסט. ווייל דו זאגסט אז הקדש איז די ערשטע דריי מאל איז זיכער אסור, די פערטע מאל איז מחלוקת ר' מאיר און די חכמים צו בנותן טעם אדער נישט. דו זאגסט מיך אז מעשר די ערשטע מאל איז אסור, די צווייטע מאל איז מחלוקת ר' מאיר און די חכמים צו איז אסור בנותן טעם אדער נישט. און למעשה קשיא מעשר אמעשר קשיא תרומה אתרומה קשיא הקדש אהקדש. גמרא ניין. הקדש אהקדש לא קשיא כמה קדושת הגוף כמה קדושת דמים. מעשר אמעשר נמי לא קשיא כמה מעשר ודאי כמה מעשר דמים. גמרא אזוי. הקדש דא צוויי וועגן וויאזוי עס קען זיין הקדש אויף וויין. איינס איז קדושת דמים. אז דער וויין איז איז קדוש, לאמיר זאגן ס'איז וויין וואס איז נישט ראוי לנסך על גבי המזבח. עפעס וואס איז ראוי לנסך על גבי המזבח איז דא א פראבלעם פון עס מאכן קדושת דמים. אבער לאמיר זאגן דער וויין איז נישט ראוי לנסך על גבי המזבח. סאו איך האב וויין וואס איז נישט ראוי פאר די מזבח, דאס איז די נעקסטע סוגיא. וואטעווער, ס'איז ערגעץ אויף די עמוד, איז איז דער וויין, לאמיר זאגן אזא וויין, און איך בין מקדיש יענע וויין, איז יענע וויין נישט קדוש קדושת הגוף, יענע וויין איז א סאך איז א שוואכערע לעוועל פון קדושה, איז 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 א וויין וואס איז שוואכערע לעוועל פון קדושה אויף דעם איז יעצט ס'איז חמור מאוד, איז וועגן דעם די ערשטע דריי מאל איז אסור די פערטע איז א מחלוקת. אבער וויין וואס איז קדוש קדושת הגוף, וואס איך קען ברענגען נסכי היין מיט עני פון די קרבנות, איך קען ברענגען נסכי היין, אזא זאך איז קדוש קדושת הגוף, דאס איז ממש אסור לעולם. נישט קיין חילוק וויפיל מאל דו גייסט אריין גיסן אין יענע שמרים וואסער, עס וועט אייביג בלייבן אסור. צוריק גיין לאמיר יעצט צו מעשר, אה, מעשר וודאי, דהיינו מעשר שני וודאי, דאס איז די ערשטע מאל אסור, אבער מעשר שני של דמאי, פיין, דאס איז אפילו איין מאל אויך נישט נישט קיין פראבלעם. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, כדרך שאמרו לענין איסורן כך אמרו לענין הכשרן. אז אונז ווייסן מיר אז דא ז' משקין. ס'איז דא ז' משקין. יעצט די ז' משקין איז יד שחור דם. איז יין איז איינער פון זיי, און וואסער איז איינער פון זיי. די ז' משקין איז דא א דין אז זיי זענען מכשיר אוכלים לקבל טומאה. דאס מיינט אויב זיי רירן אן אוכלים, און איין איז יעצט זענען די אוכלים סוסעפטעבל פאר טומאה. נארמאל א טאמעיטא איז נישט מקבל טומאה. א טאמעיטא די ערשטע מאל ס'איז מקבל זיין טומאה איז ווען ס'האט א משקה אויף דעם. איז יעצט יין איז איינע פון די משקאות? אה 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 האלט יענע thought. יעצט זאגט די גמרא, כדרך שאמרו לענין איסורן, אז ס'ווערט אסור מיט תרומה מיט הקדש מיט מעשר שני וואס מ'האט יעצט געשמועסט, דהיינו אז מ'גיסט עס אריין, כך אמרו לענין הכשרן. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט ווי דו ווילסט. הכשרן דמאי. אי דמיא, אכשורי מכשרי, אי דחמרא אכשורי מכשרי. די גמרא איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. זענען ביידע מכשיר, רוף עס, וואס איז אונזער שאלה ביז יעצט? איך קוק עס אן אלס וויין, איך קוק עס אן אלס וואסער. למאי נפקא מינה? קען נישט זאגן יענער האט נפקא מינות. איז אמאל פעלט מופע, איז א שאלה, איך קען מאכן קידוש, איך קען נישט מאכן קידוש, איך קען מאכן ניסוך היין, איך קען נישט, איך קען, איך קען עס טרינקן אויב די שמרים זענען געווען תרומה אדער נישט, דאס איז די שמועסן וואס מען האט געהאט ביז יעצט. זאג מיר, איין זאך איז נישט קיין נפקא מינה, איז עס הכשר. פארוואס? ווייל זענען ביידע מכשיר, ממה נפשך, רוף עס וואס דו ווילסט, וואסער איז מכשיר און וויין איז מכשיר, זענען ביידע מכשיר, איז אויב אזוי וואס מאכסטו משוגע? לא צריכא, שתמדו במי גשמים. וכיוון דקא שקיל ורמי להו למנא אחשבינהו. דאס איז די קשיא. זאגט די גמרא שתמדו במי גשמים. יעצט וואס איז מי גשמים אנדערש? ווייל משה חיים האט געזאגט א מינוט צוריק אז דא א יוניק דין ביי הכשר אז דארף זיין עס דארף זיין דניחא ליה. פשט איז אזוי, אלע משקאות האבן אנגערירט איז נישט קיין פראבלעם. ווייל עס האט אנגערירט איז האט עס מכשיר געווען לקבל טומאה. סאו לאמיר זאגן איך בין נישט געווען אינדערהיים און מיין מיין פאס וויין האט געפלאצט און עס האט אויסגעגאסן אויף אלע מיינע פירות. איטס אוטאמעטיקלי, איך וויל יא איך וויל נישט, נישט קיין נפקא מינה, ס'איז אלץ געווארן מוכשר לקבל טומאה. ביי וואסער איז דא א פסוק כי יתן מים על זרע, אז יתן איז דא א פאני ספעלינג דארט, דרש'נט מען כי יתן דמידי כי יתן מיינט דניחא ליה אף יתן דניחא ליה. דאס מיינט, ס'איז נישט א פאני ספעלינג, ס'איז די ווארט איז אן אינטערעסאנטע ווארט כי יתן, כי יתן איז משמע אוטאמאטיקלי. ס'ווערט געגעבן. עס גייט געשען אוטאמאטיקלי, כי יתן מים על זרע. איז דארט רעדט מען פון מי גשמים. אז ס'גייט ס'גייט רעגענען אינדערויסן און ס'מאכט נאס אלע דיינע פירות, איז דארט לערנען חזל אז יתן דמידי יתן אז ס'דארף זיין ניחא ליה. ס'מיינט אז דו ווילסט אז אויב ס'האט גערעגנט און דו האסט נישט געוואלט, ס'באדערט דיך, האסט קיין שום תכלית פון די רעגן, ס'טוט דיך נישט קיין טובה, איז דעמאלטס איז נישט מכשיר דיינע זאכן לקבל טומאה. איז וועגן דעם די וואסער וואס מ'האט דא גענוצט מטמא צו זיין די וויין איז מי גשמים, איז די מי גשמים איז נאר ראוי צו די וואסער, די וויין איז, די וואסער איז נאר ראוי צו מכשיר זיין לקבל טומאה אויב ס'איז ניחא ליה. איז אויב אזוי איז א נפקא מינה, אויב ס'איז וויין דעמאלטס קער איך נישט, אויב ס'איז וואסער קער איך יא. זאגט די גמרא, וכיוון דקא שקיל ליה ורמי ליה למנא אחשבינהו. גמרא איך פארשטיי נישט. די רגע וואס דו נעמסט די וואסער און דו עקטסט מיט די וואסער אין א פראאקטיוו וועג, איז דעמאלטס די גאנצע וואסער איז א וואסער פון ניחא ליה, איך קער נישט אויב דו יעצט איז ניחא ליה אז ס'איז מכשיר געווען די זאכן, איך קער, דאס איז נישט מיין, דאס איז נישט מיין ענין. די רגע וואס דו נוצט די וואסער, די וועג וויאזוי די גמרא קוקט עס אן אין די פסוק, אז יתן מים על זרע אז דארף זיין ניחא ליה, ס'מיינט נישט די ניחא ליה אז איך דארף ס'זאל אנרירן דאס. דו האסט א ענין מיט די וואסער אדער נישט? די וואסער טוט דיך א טובה, אונז האבן געזען א גמרא ערגעץ, אפשר בבא מציעא, איך געדענק שוין נישט, אז אויב איך האב א תכלית אז די וואסער פאר די כלי איז עס שוין מכשיר פאר די פירות אויך. אויב די וואסער טוט דיך אויף, אויב דו האסט הנאה, אויב דו טוסט עפעס מיט די וואסער, האסטו שוין, איז די וואסער וואסער פון ניחא ליה. איז אויב אזוי, דו האסט יעצט גענומען א פילטער, א קאפי פילטער, האסט אריינגעלייגט שמרים, און דו גיסט די וואסער פאר מי גשמים, וואס גייט מיך אן דו ביסט געגאנגען צו די מקווה, ווי האסטו וואסער פון מי גשמים? געגאנגען אין מקווה האסט ארויסגענומען וואסער און עס אריינגעגאסן פאר די וויין, איז דעמאלטס זאגט די גמרא דאס איז ניחא ליה וואסער, אויב עס איז ניחא ליה וואסער וואס איז מיך א נפקא מינה, איז ווידער וואס א נפקא מינה צו ס'איז וויין אדער וואסער זענען ביידע מכשיר אוטומאטיקלי, זאגט די גמרא ניין שתמדו אז שנטמאו במי עילב, אז ס'נטמא במי עילב. אריינגערעגנט אין די כלי פון די שמרים. יא. זאגט די גמרא, אויב אזוי אבער וכיון דנגיד קמא קמא אחשבינהו, ניין ס'שטימט נישט, ווי אונז האבן געלערנט פארשטיי איך נישט די קשיא. ווער נעמט עס ארויס? ווער נעמט עס ארויס? עס איז דאך ראשון און שני און שלישי, יא? עס איז דאך אריינגעגאנגען וואסער אפאר מאל. דאס מיינט אין אנדערע ווערטער ער האט עס געדארפט אויסליידיגן. ווען ער ליידיגט עס אויס. אויף די ערשטע מאל האט מען נישט קיין קשיא. יא, ברגע ער נעמט עס צו ארויסנעמען איז ער מכשיר די וואסער. ווער זאגט כ'האב עס ארויסגענומען? דארף זיין פארדעם. וויאזוי פילט עס אן א צווייטע מאל? איך האב עס נאך נישט אנגעפילט א צווייטע מאל. האסט עס ארויסגענומען כדי זיך אנפילן נאכאמאל? איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. פאר די ערשטע מאל זענען מיר אונז מסכים אבער? ניין, ברגע דו גייסט יעצט ארויס. איך גיי נישט גארנישט. איך בין נישט דא און איך בין נישט אינדערהיים. ווי לאנג האסט נישט ארויסגענומען? איך בין נישט אינדערהיים. אה, סאו איין מינוט, האב איך שוין א נפקא מינה? דאס וואס איך וויל מעורר זיין. איין מינוט. ברגע דו גייסט ארויס נעמען די וואסער, ביסטו מכשיר די וואסער. דאס איז אויף ראשון, שפעטער ווען דו נעמסט ארויס די שני, איז די שני. די שני איז שוין חשוב פון זיך אליינס ווייל דו האסט שוין ארויסגענומען די ראשון. די ערשטע מאל, לאכט מען עס אריין. נישט לאכן עס אריין. צווייטע. ניין. נישט לאכן עס אריין. ווען דו נעמסט עס ארויס, ביסטו עס מכשיר. פאר דו ווייסט פון דעם ווייסטו דאך נישט. נאך דו ווייסט פון דעם. נישט די גאנצע קלאר. איין מינוט, אמר רב פפא בפרה ששותה ראשון ראשון. די גמרא רעדט טאקע נאר בעצם פון די שני. אין הכי נמי, די שאלה איז, ער שטעלט צו די הלכות אז לענין הכשרן לענין איסורן איז בעצם ס'איז נישט נוגע, נאכאמאל, לגבי די ראשון איז נישט נוגע, לכאורה. פארוואס? פארוואס לענין הכשרן, פארוואס לענין איסורן איז ראשון אסור און לענין הכשרן נישט? דאך איז די זעלבע זאך. ניין, לענין איסורן, ס'איז תרומה, וואס ווילסטו, וואס ווילסטו, ס'האט א טעם תרומה. לענין הכשרן, אנצוקוקן מי גשמים אלס אלס ניחא ליה נאך נישט, נאכדעם וואס איך האב עס אוועקגענומען בין איך מסכים. אבער עפעס עפעס איז דא דא א געפ, איך פארשטיי נישט די גמרא דא, איין מינוט. דאס זאגסטו? איין מינוט, נאך א מינוט. אז ראשון ושני נישטא קיין ספק ווייל ס'איז עניוועיס יין. יעצט האסטו עפעס געזאגט. אה! אה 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 ער רעדט צו די זאך. דו זאגסט זייער גוט. יעצט דאס איז פשט. אז אז אה ביוטיפול. למאי נפקא מינה? יא אה פיין. וואס האט דיך גענומען אזוי לאנג? ביוטיפול. די ערשטע צוויי מאל איז נישט קיין נפקא מינה עניוועי. ווייל ס'איז וויין. אויב ס'איז וויין גייט מיך נישט אן ווי די וואסער קומט פון, ס'איז דאך נישט וואסער. די שאלה איז למאי נפקא מינה ווען דו צו איך איידענטיפיי דאס אלס וואסער צו איך איידענטיפיי דאס אלס וויין. אויב דו זאגסט אז די ערשטע מאל איז וויין, איז וויין איז וויין, לאז מיך אפ. יעצט אבער אויב די רגע וואס דו זאגסט אז ס'איז וואסער, יעצט ביי די טיים ס'איז וואסער, איז דאך נישט קיין נפקא מינה, ווייל דו האסט עס שוין אוועקגענומען. דו האסט שוין געטון אין דעם, דו האסט אוועקגענומען די פילטער, האסט עס געלייגט אין א פלאץ, איך קען נישט וואס דו האסט געטון, דו האסט געפארעט, די רגע דו פארעסט, עס גייט קיינמאל נישט אנקומען א מצב ווי עס גייט זיין די דריטע מאל וואס עס איז געווען בטעות. זאגט די גמרא ניין, וואס מען רעדט דא איז אז א פרה אז בפרה ששותה ראשון ראשון. אז ס'איז נישט כאילו, ס'איז נישט אז מ'האט אוועקגענומען די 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 ערשטע מאל, מיינונג ס'האט גערעגנט און ס'איז אויסגעטריקנט געווארן, ס'האט גערעגנט א צווייטע מאל ס'איז אויסגעטריקנט דאס, און די דריטע מאל וואס איז שוין צוויי מאל געווען אבער ס'איז נישט געווען דא קיין פראאקטיוו מעשה אינצווישן. דאס איז וואס די גמרא רעדט. וואס דארף מען דא סטאפן? מה ס'האט מען געלערנט א בלאט אבער. אה פיין, געלערנט א בלאט. וואס?